Bose. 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 Ah, ah. Ah, ah. Oh, yeah. Oh. Yeah, we follow up. So, na wẹ ne I wa san san, we make sense. So, yeah. Ẹ kpọlọ gbe ne ọ sẹ sẹ make sense. A ma miẹn wẹ kẹrẹ a dee. Sakoyo. My brother. A miẹn egbe, a miẹn egbe, a miẹn egbe. Ye, a ma miẹn wẹ kẹrẹ a dee. Those. Sister, how are you? Come. Bye, a miẹn egbe. Ma ota nẹ. Ugbẹn mwẹ a do, wa do do ima. Okay. Erha Agbokita. Eh? Erha Agbokita. Ẹ ma. Wa họn nia. Ẹ wẹ, ẹ wẹ, ẹ. U ma rẹn nọ nọ wẹ ban. Ọ wẹ de erha Agbokita. Ọ na sẹ ne emwi mẹ ka na nia. Mo tẹ ghẹ ẹ da. I wẹ te ima wẹ mwẹ wẹ. Sokpan, ifa owẹ ma yayi wẹ obọ erha mwẹ ne ọ na ovbi obọ. A sẹ ya, ima yayi ye mwẹ aro ne odẹdẹ mẹ mwẹ miẹn wẹ, rhunmwuda erha ne ọ na obọ na. Ka tama wẹ emwi na nodẹ, nodẹ. Nodẹ nọ. Ka tama wẹ na wẹ, rhunmwuda wẹ erha mwẹ obọ, ọni ma vbe rhie ma ghe obọ mẹ khian wa vbe a khin. Vbọsẹ ghẹ, erha ka kue ne uwẹ kpa ye odiẹn ne ọ bu rre, ne uwẹ do lele imẹ gha ye owa Jesu, rhunmwuda ehan kue. Wẹ ne u ma rẹn, u tama mwẹ ne u ma rẹn. Rhunmwuda wẹ, a i miẹn emwi ne I khian sẹtin ru. Wa kha? Rhunmwuda wẹ, I wa miẹn emwi ne I khian sẹtin ru. Wẹ a wẹ emwi ne imẹ rhirhi tama uwẹ wẹ ru ni. Ghẹ dan dan dan. La, la, la. So, mi gu kẹ gha lele ra jẹ bọ ni. Mẹ na wa guan na, owu ga mọ, owu wa mẹ. I, uwẹ wa lele mẹ church ya. So, wẹ ghi gẹ bọ ni a o. Ẹhẹn, tọma, tọma. Owu ma ni mẹ, owu sa mẹ ma. Ẹ na mẹ ha kue ni ri ovbi ọkọ a di owa wi kan mu ovbi ọkọ. Adam, yọ, ẹ ta ko na, a i miẹn emwi ne I khian sẹtin ru rhunmwuda wẹ, rhunmwuda wẹ, mẹ a la owu ga mwẹ ni. Sokpan ọnii ma rhie ma nẹ ẹdẹ ka vbe. Oso ma sẹ vberriọ ni. Ghẹ ma mẹ, ma yo owa Osanobua kugbe nẹ. Ẹghẹ ni gha sẹ a wẹ, iran wẹ te ọ sẹ ẹghẹ ọkpakpa keghi. Hẹnẹ hẹnẹ, a wẹ ẹmwẹ Osa ẹre, a i kherhe wẹ, ẹghẹ ọghe uwẹ ne uwẹ ta ni nian. Ẹghẹ ni gha vbe sẹ nẹ ne I khian ya sẹ owa uwa do a miẹn, I gha vbe miẹn. Sokpan ne a i ye na, wẹ ka lele imẹ gha yo owa Osanobua nẹ, wẹ a lele imẹ yo owa Osanobua nẹ, emwi ya, ọ do gha ye ne ọ khẹke, wẹ ma rẹn. Ẹgbosẹ, Ẹgbosẹ. Mẹ tama uwẹ owa na wẹ ọ mwẹ ne I khian ru vbe na. Ẹre u na kpa, u na mu ore mwẹ. Ẹghẹ, ẹghẹ, baba, baba, iwẹ ne I wa tama uwa na. Wa gha ru ẹre ye wẹ ọbo ẹre imẹ khian zẹ vbe odaro oghe nọ, ogiẹ ẹre nọ, rhunmwuda Osanobua gu mwẹ guan nẹ. Vbene wa guan na, ọmwa Osa ẹre. Osanobua nọ. Osanobua kẹkẹ vbe Jesu, wẹ ka rẹn iran tae. Dade mwẹ. Uwẹ ghi ho wẹ wa tọ na ma mwẹ, I suẹn a viẹ. Ẹ gha mu ẹvbo rhiọn wẹ ọ gha kẹ, mẹ vbe ya ye uwẹ wẹ I gha nẹ, wẹ ọ khian winna iwinna imẹ. Rhunmwuda ọ ma vbe ọkpa ne u ya mu aro ye ẹmwẹ agbọn ruẹn. Ivbi imẹ ne ọ khian winna iwinna imẹ vbe a wu nẹ, irẹn ẹ i wẹ. Ọkpa ma ta na nian, ọkpa wa nọ. Rhunmwuda vbe iwinna, iwinna, wa ya mwẹ iwinna. Ọ nọ sẹ ne u na rhie ima mu egbe. Baba na, wẹ a ghi vbe ni mu egbe, imẹ ne khian ọghe Osa na. Ani uwẹ? Ija, wẹ a ghẹ nian. Ẹkosẹ. Ẹrẹmwẹ dẹrọ yi. I wa tama wẹ na. I ghi ru ẹbọ, wa ghẹ gie mwẹ, ghẹ gie mwẹ rhọkpa. Ẹbosẹ, u vbe rhie vbe owa na. U vbe rhie vbe owa na. Rhunmwuda mẹ a gie u sẹtin yo, u vbe yo, u vbe rhie vbe owa na. Mẹ mu na wẹ esọsi u yo ni, u wa vbe Bosa, u wa ne u rhie vbe na otọ. Ẹbọ ni ẹ na, ẹ wọ biẹ mwẹ, u rhie vbe na. Baba dọmọ. Dọmọ. Ọgbogẹ. Dọmọ fa. Ye sẹtin rre. A ma rre nẹ. Dọmọ. Ẹmwata nọ wẹ I khian miẹn obọ ya dẹlẹ avbe emwi ne u wẹ ne I dẹlẹ ni. So, I na wẹ ne I wa rhie igho guẹ vbe dẹlẹ, wẹ mẹ na gu mwẹ dẹlẹ. Ni igho na. Vbene u kha re ọre uwẹ sa. Ya ye ọgba. Ọgba. Dọmọ kpa. Do dẹghe ne iran ya rre. Akuẹ. Ọ gha rrie egbe vbene uwa vbe ya rre na. Wa a dee. Ọ ma họn, ya ru ya ye otọ. Wẹ sẹ, dọmọ. Lare, ọghe ọvbokhan ni wọ, ọ yo ha mẹ. Ma rhie ọnii. Okay. Te wa rhie ọnii. Ya ye 2000 asian ya iyo. Epa wa rhie 1000 naira ba iwinna na. Ẹgbo imẹ iwinna nọ khin na, ẹgbo, ẹgbo. Ẹ ma kẹ na. Ovbi epa. Ọsọkpan ne uwa ru ẹvbo ne ọ khẹ vbe o, ẹ ma la ogun ẹ, ogun ẹ, ogun ẹ, ogun. Mo ye, mo ha ne ya gbe. A la moto, a la moto, I do la moto, a rrie igue. Ẹ ba dọmọ. La ya rre vbene u kha re o. Dọmọ. Ọsẹ mwẹ. Dọmọ sa. Wa wẹ, wa wẹ. Dọmọ. Ẹ ya gu baba ta nọ vbe. Ẹ o. Ẹ ma dọmọ. Ọ ma wa ko. Wẹ, wẹ. Gbe ẹvbo Ẹbosẹ. Igho mi. Igho ni mẹ ni gualọ ne ọ gha ye nene amẹ. Iya, ẹ mọ ka vbe yo a? Wẹ ma wẹ sọsi wẹ ghi u kẹbọ. Wa ghi a kọ na rere. I wa ru iyobọ na nu wẹ kẹkẹ vbe okpia nene, a ke miẹn ọmwa agbọn. Owẹ ka ya yo a. 500 naira rhie nene ya yo a. Wẹ a wẹ iwinna 500 naira ne mẹ a dẹ miẹn. Wẹ ka wa ru iyobọ na mẹ. Ọ wa ke 3000 naira mu Ẹbosẹ, wẹ wa rhie, wa ya yo a. Ya ya yo a, ne ọmọ ka yo a. Ya ikọ na rre nẹ, I ti la church. Ikọ na lo ke la church. Wẹ ne wa ru iyobọ nuẹn, kẹkẹ vbe okpia nene ban. Wẹ, katekate, u ke miẹn ọmwa agbọn ne uwa gha gie yo. Wẹ ọ ghi rre ne ọmwa agbọn nọ yo a? Ọ ka ye nuẹn. Wẹ ọ ghi rre ne ọmwa agbọn nọ yo a na? Ba, mọ ka yo a nẹ. Yo nu rre. A wẹ ne ọ rẹn ye ugbo. Sokpan ne ọ winna, ne ọ winna ya winna. Prophet. Kọyẹ. Wa kede. Wa kede. Wẹ na guan vbe ebe wẹ vbe obọ. Ukhunmwu nọ, ukhunmwu erha mwẹ gie mwẹ ne I ya gbe rre, ukhunmwu nọ. Vba ya ru? Ọ bẹ ne u miẹn na. Wa lo Ẹdo na ya fo miẹn obọ. Ugbẹn ẹgbo, ẹgbo ghi zibiri, ẹ ke ya gbe, zibiri na. Ukhunmwu, okhua, ẹ a ya, ẹbẹ, ọ wẹ te ebe na lu wọn, ẹ ebe na lu wọn. Ma ghi rre. Ama. Ọsẹ mwẹ, sorry. na do miẹn. Ọna mẹ ka tama uwẹ yi wẹ, ne uwẹ a lele imẹ ye owa Osanobua, wẹ a lele imẹ ye owa Ugari. Emwi na ne uwẹ ta na, ọ wa, ima ya miẹn, ma rẹn vbe ẹgodo. Ọkpa ni vbe tama, I wẹ vbe wẹ Osa. Ọkpẹre ne ima kere na, ẹ i ye ban nian. Deghẹ ọ vbe kpẹ ẹvbo na vbe kere. Kpẹ na kere nena. Wẹ lọghe imẹ na ya danmwẹ. Wẹ a gele ne ima ye owa Osanobua. Wẹ gha miẹn wẹ ẹ ọkpẹ na kere na, wẹ ọghe imẹ, ọ yi gha emwi ya vbe ka miẹn. Ma rẹn. Ọ ma, ọ ma, ọ ma ya rre. Ẹ wa lele mwẹ rre. Ẹ, dọ, ya wa gualọ ẹdẹ ọkpa ya rre. Ami gbe special tame. Wẹ o. Ẹ wa suẹn. Ubi a gele zọ, ubi a gele zọ, wo go kpia yan se. Sọ ẹ wa vbe ni ruẹ na. Ma i tie ọmwa egbe vbe ẹghẹ a sẹ nẹ, rhunmwuda ọ wẹ ẹmwẹ mwẹ, sokpan ne ima he ye na, I ho ne I ka rhie agbọn ne Osa nẹ, ma khian. Ma da sẹ winna, ovbi ọbo, ọ khian lele. Sorry. Egbe ma vberrian na, ẹ i Jesu gualọ vbe odọ ẹre. Rẹn na ovbi ọbo na, Osa wẹ gele do iran ru emwi ọnunuan vbe owa ẹre, da ẹvbo gha miẹn agbọn ẹn, rẹn wẹ, ah, ovbi ọbo ghi vbe na khin na, wẹ ma rẹn. Ẹmwata. Ovbi ọbo ghi vbe nọ. So, ẹ wa vbe ne uwẹ na. Gẹ o, ena e ye na, ima ha i ka carry agbọn Osa nẹ, ma khian na ha ru. Rhunmwuda, irẹn wẹ ọ wẹ mwẹ. Emwi ne imẹ i ta wẹ, ẹmwata ne ọ rrọọ, a khian gualọ. Ẹ ne ugbẹn ta na. So, ẹ do tu wẹ wẹ na, gẹ so ẹ, ha? Ọma, ọma, wẹ guan. Miẹn. Vbene I wa tama wẹ na, banbanna nian na ghi wa keke. Ẹ wẹ ne egbe gie mwẹ obọ. Ẹ wẹ ne egbe gie mwẹ obọ rhunmwuda, rhunmwuda Osa wọn nẹ. Vbe ọ ghi vbe khin, Jesu wẹ egbe vbe fi uwa sa nian. Emwi ne ọ rhirhi khọ wẹ tie, emwi ne ọ khọ wẹ tie, emwi ne ọ rhirhi khọ wẹ wẹ ghe. Wẹ i gie mwẹ obọ, imẹ tama uwẹ na. Osanobua gu mwẹ guan ne banbanna, ọ wẹ ne I ka ye odẹ na, ọsọmọ. Wẹ te ru uye zẹdẹ yọ nana rre. Ẹ lahọ, vbene u khian ni, tie ọgba eva mẹ vbe owa, u ghẹ do gu ẹkhuọ ọkhan na. Ẹ? I wẹ tie ọgba eva mẹ vbe owa, u ghẹ do gu ẹkhuọ ọkhan na. Ọna. Ẹ te wa vbe ye obọ nene. Ẹ te vbe ye obọ nene, ẹdẹ iwinna mwa ghe. Ẹ ya ẹ te fo. Erha mwẹ tama mwẹ, tama mwẹ. Ọkpọkpa, this thing say, ọkpọtọ gba. Ọkpa ghi nọ, ọ zẹdẹ yọ rre. Ẹ wẹ gẹfẹ ma fẹ, gẹfẹ ma fẹ. Ọ mẹ sẹ ne a rre. Wẹ gu ne gu ne tu. Ọ tu vbe nodẹ, ọ tu vbe na, uwẹ wa gua de police ọkọ. Osa, lare, lare, do. Egbe wẹ mẹ nẹ, egbe ẹvbo na wẹ mẹ nẹ. A i kpa. Mẹ ghi, te wẹ na kpa ẹvbo na, mẹ i sẹtin do a san gba do a fi obẹlẹ okhuo. Ẹvbo ebo i khẹn mẹ na. Mẹ wẹ te iran dee. Sosa, uwa rọnmwẹ ẹmwata. Ẹ? Obọ ne ọ wia ni khian. Uwa rọnmwẹ ẹmwata. Dede nọ ni demu. Danmwẹ, danmwẹ. U gha rọnmwẹ ẹmwata mwẹ wẹ bo. Wẹ zẹdẹ danmwehọ, ọ ma wẹ te u khian vbe a mu ẹvbo orhiọn uwẹ vbe khian. Ya danmwehọ, ena wẹ khian, igho wẹ ya khian. Rhunmwuda, a gha ke emwa mu imẹ, a na mu iran rrie ẹvbo ebo, ọ gha vbe sẹ odẹ ọmwa ne ọ ka nọ, ebanana. Ya gu fọ dọ, ne mu ya ẹvbo ebo, igho wẹ ya khian. A gha ke emwa mu wẹ a rrie ẹvbo ebo, vbene u du ẹnẹ, rhie a du ẹvbo dọ, rhunmwuda wẹ. Ya gu fua, wẹ dẹ ọmwa ye, a ma dẹ biọ. Ẹ sẹ. Wa gie, wa gie, Erha uwa ma gualọ a wa. Erha ima rre, ọmọ na vbe ma wa ma. Ẹ wa uda, ẹ wa bi yọrọ la be. Ẹ gba, a ri Abiola o gu mẹ. Ọna Abiola o. Asọn nẹ, wẹ bu ma di uwa ne wa rre zẹkẹn vbe ototọ wa ni. Sadoka! Ẹ tẹsi na. Ọmọ o, wa rre o, wa rre o. Sadoki. Hey. Ẹ o. Àwọn náà ni. Ẹ? Wẹ. Ẹrere wẹ tata wọ. Ẹre na rhie lọ ẹni, ọ si ẹre nẹ. Ojú ọgbọ ẹ, ọ rhirhi ma sa wẹ. Dede ra iwa yi. Asọn. Usẹn, ikẹsẹ rẹ, uda otu kpa no kpo. Ma ẹdẹ ro ọlọghọmwa ne ọ lele. Davio, a miẹn wọ ghe lọghọ. Ọ sẹ ne emwa na tama erriọ, wẹ iran khian tie ebe vbe uwa nọ, ye uwa ne iran sẹ fẹsẹ ebe ma rrie emwa. Iran rrie emwa na do ke yo. Dọsa, I gha ru ẹmwẹ, ma sẹ wẹ uwu ẹko kpa. Ma bẹ wẹ. Ukpa na wẹ na, a wẹ na wẹ wẹ wẹ. Wa mu ohan ghere, ghere, ghere mwẹ wan. Ghere mwẹ wan. Ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ ne ohan na mu ohan gbe. Imoto ne ọ gbuọ gua, ẹ a miẹn iba iran. Nọdẹ. Ẹbosẹ. Wẹ ọ vbe ba ẹmwẹ dẹ ma egbe na. Ee, ọ kúrò. Wa, ẹmwẹ ọkpa kpẹ ni ya yọ resi odẹ, odẹ ọ ghi sẹ mẹ ya yọ resi. Uwa odẹ ma mẹ na gualọ a di na. Wẹ gu ẹkpọn na kọta. Wẹ ẹ na. Ọ ẹ sọla. Ke wa rọ ni wa. Mẹ ne ọ ya ru ẹre na. Emwa ni, ọmọ ya wa ladian ma, utu a ya ku otọ. Ma, ya, wẹ mẹ mẹ. Ya wẹ, ya wẹ, ni wa ka ni do. Wẹ ni wa ẹ wẹ, wa ẹ wẹ. Ẹ? Wẹ wẹ ne u mu rre. A tuẹ, i, ọ ti ku ne bo. Ẹ nọ ma khian, khian, khian kọ. Ẹ na rhie, baba, ẹ o, owu ga mwẹ mẹ ghi rhie na. Mẹ gua gbalọ na nian. Izakuero wa, ya ke mu idọghọ. Isa. Isa. Mẹ nọ, Ẹbosẹ, Ẹbosẹ, mẹ nọ. Ẹbosẹ. Okay. Oyo. Oyo. Ẹ, dami ọ. Oyo, dami ọ. Ẹ gbe o, ẹ gbe o. Ẹ? Ọmọ ru wa wẹ. Ẹ o. Ah, ibi ọna wa nọ. Imẹ kere, ẹ, gbila, imẹ kere wa mu gue. Ya ye. Ya gue, ẹmi omi, igbe ma de kini te ina. La gue gbalẹ, omi ma gbalẹ gbe na te. La gue gbalẹ. Emi kere bi na. Ẹ ne ni gue kun. Ẹ, gue na. Lu wa ye le o bi. Wo di. Okay. Ẹ wẹ. Ẹ. Okay. Ẹ o, ẹ wa gba yi ni a. Iya. Ẹ ti ni gba nuẹn. Ẹ o. Ghe ne I tama ruẹ, ena na gba na, ya zẹ ekọn yi mẹ obọ, imẹ ru ẹre. Vbe ẹvbo na. Ẹ, mẹ o, da mẹ, wẹ sẹ na mu ẹguẹ, emwa ya rrọọ, mẹ miẹn wa lu ukpọ ghi ma gberra, ẹ wẹ mẹ obọ gba. Ẹ o, vbe ẹvbo na, Ẹvbo na mu teacher ne ọ gbe ta nẹ, headmaster ma mu obọ ghẹ. Ọnọna, wa gba, gie wa ye bian zin, rhunmwuda eke ne I ya rrie. Igue eva gba ẹre, da gege gualọ, do ovbi ọpia gualọ. Agege ne ọ rrọọ khian wa. Ẹ khian rrie. Ije, mọ emi mẹ o. Ọ ne ya ma ẹ. Ẹ o, ma ma wẹ o. Ma ma wẹ. Mẹ ta yo ẹ si na mẹ. Ma ma wẹ o. Ese. Ẹghẹ khian nẹ, wẹ zẹgiẹ. Ẹgbẹ o, wa zẹgiẹ, you know, ọ ye ne u zẹgiẹ. Emwi na lọghọ gbe. A rhie, mẹ a khian gbalẹ headmaster, ọ rhie lead mẹ ne I ya gba ni. Avbe emwa ne uwẹ miẹn ghe television nọ gbalọ ni. Emwa ni wa gbalọ ni iran. Isigi igho a sa nian. Nọ na wẹ ne ima fi wẹ gho. Ziengbe, ziengbe, ziengbe. Ẹvbo khian mu ya, ya gbe, ya gbe, ya gbe na, ya gbe. Wa gba. Mudia ya gba. Wa gba rrie. Owu ga mwẹ nọ, da mwẹ, da mwẹ gẹ. Ọmwa ne ọ wẹ ne I do suẹn owu ga mwẹ ọghe iran. Kevbe owu ga mwẹ osa ghe iran. Ọ wa rhie mẹ. Ọ wẹ ne I sa ye obianzẹ. Ne imẹ gu iran die owu ga mwẹ ọghe iran. Ọ ya mwẹ rhie rre, mẹ dẹghe wẹ vbe gba kẹghẹ, kugba kẹghẹ. Ọ ya mwẹ rhie guẹ nian. I ma ghẹ wu ga rhunmwuda rrie, I gua gbọ ni. Ne a gba ye school, ẹ i gba. Akhian, I gua gbọ ni. Ẹ? Ne a gba ye school, ọghe headmaster, do rhie school rhie gun ẹgbọ ni, I gua gbọ na. Ọghe na, akhian, I ma ghẹ o, akhian, kẹkẹkẹ. Ọ gun ẹdua mu ẹghẹ vbe rhie asisi do a gba ni, mẹ ghẹ te uwẹ mu, uwẹ gba ye wu ga mwẹ. De school a, ne a gba rrie school, wẹ a miẹn emwa ne ọ khian gbe ọghe school, iran bun iran dee. Mẹ gha wọ ni ne uwẹ rhie igho mẹ. Ọghe owu ga mwẹ na, I gua gba. Akhian. A i se ye owu ga mwẹ. Akhian, a gualọ iran vbe odọ. A i se ye owu ga mwẹ. Ọ mu mwẹ vbe owu na. Satuan. Akhian. Satuan, Satuan, Satuan. Wa bia. Mẹ gua gba. Kevbe wẹ, ne imẹ gba, ọmwa gba ne imẹ, ọ rhie a do fa mwẹ okpia, wan ya yọ, ẹ ma vbe wẹ odi. I wa ghọghọ vbene ọmọ Osanobua i wa ya iwewe lele ya khian na. Wẹ ma rẹn, iya wewe ne iran wewe vbe owu ga mwẹ. Yi, iran ya wewe ban wẹ, iran ya kie owu ga mwẹ ha, yi igue ha vbe. Heu, wa ghọghọ. Iran gha ta ban, iran hia. Ọka, wa na nọ vbe wa, Reverend. Iran khian kpa ayọn na rre, a rrie nian. Ẹ o, iran ha gie avbe pastor ọghọgbọn lele edadẹ church ne iran ha kie na. Iran na wẹ ne uwẹ a khian wẹ yo. Ẹ? Iran. Mẹ. Ẹ, wọ. Mẹ. Iye Osanobua. Nọ pastor kpa. Iya, Bose mudia nẹ. Ẹ nọ pastor kpa wẹ, iran ma mu ẹkẹ emwi rre. Ẹdẹ ọkpa iran vbe suẹn. Vbene Reverend preach ba nian, ọ ma rhiẹnrhiẹn uwẹ. Ẹwẹ vbe suẹn, wẹ ne uwẹ rre uwẹ nẹ. Ma miẹn Osanobua ne ọ wẹ ne uwẹ ru iwinna rẹn. Ọ rhie ẹtin vbe egbe nuẹn, ne ọ ya ru iwinna rẹn sẹsẹmẹsẹ. Vbene u ru iwinna rẹn ni, u fi egbe egbe wẹ vbe gbe, wẹ ọ ya wẹ ru iwinna rẹn na. Ọnii emwi ne ọ rrọọ na vbe ẹtin vbe wu uwọ nia. Iya. Eni a ye na ma. Ene ye je wa ni ma. Ọ ma, mẹ a do kpa da ma mwẹ service ota na, ne imẹ ke na ya hẹ wẹ vbe owa. I ke vbe a rre service ota nẹ. Wẹ? I wẹ I rrie owa. Iya, wa. I wẹ a na vbe kọ na rre na, u lele mwẹ a rrie owa. Osanobua. Ebo sẹ emwi ọkpa wa ta ogie eva gie ẹdẹ, emwi ọkpọkpọkpa dẹdẹ gbe a. Iwọ ma sẹ wẹ I khiri, mẹ ma ne uwẹ khiri yi na. Wẹ ma ghe uwẹ mẹ khin. Wẹ mẹ khin nian, mẹ ne uwẹ na wa khiri yọ na na e. Ọ ma wa gba. Ọ ma gba. De na ma vbe gba wẹ? Irọ na ma, irọ na ma ye ru nian. Ẹ o, de na ma ru wẹ. Ja wo. A khiri yọ ni. Ọ wẹ mẹ khin nian, de mẹ wẹ mẹ gha sika lele uwẹ nian na. Ẹ o, ghẹ ẹghẹ ni gha sẹ. Ma vbe wẹ. Mẹ ma ne uwẹ khiri na, ya kpa ma. Ẹ wo ma, khian owiẹ. Dọmọ. Sister Okinebo wẹ okhamẹ nẹ vbe ovbi ẹdagbọn ẹre Osa, akọn Osa. Ẹ gie ekhue muẹn, ẹ gie ekhue muẹn, ekhue muẹn wa ye iwinna Osa. A si etie ne wẹ ni. Ẹbosẹ, Ẹbosẹ a tie wẹ ni. Ọ ma, Osa ru ọvbokhan mu, rhunmwuda ọmwa ne Osa tie, ọ mu egbe emwi ne ọ khian ru nẹ. Wa si wa tie emwi ba ẹre. Ẹbosẹ Ẹbọmọ, erha wa Ẹbọmọ ne Ẹbosẹ. Brother Ẹgbio, eni ni ma ke akọn Ẹbosẹ. Kẹ na, eni mwẹ nọ, ẹ o, eni wẹ ọre Osagie. Kẹ na kpa, eni wẹ ọre brother Osagie. Amen. Ohan. Kinebo. Wẹ vbe rre o. Since wẹ rre Itue Youth, wẹ okay na we follow. Ohan. Koyo. Brother. Wa ko. Ọmọ. I tama iran wẹ. Osẹ, vbene ima vbe tọ na nian. Ma, uwa lele mwẹ toto na ka ma uwa ru ne Osanobua. Unu mwẹ na wẹ, iye pastor. E pastor ọkpa ẹ ya wẹ ne ọ do ru ne Osa. Ọmọ Osanobua, Osanobua ne ọ wẹ ne iran ru ohan ghiẹn, ohan ghiẹn. Ọ vbe rhie ẹtin wegbe ne iran vbe ya wẹ nuẹn. Dia nẹ nian. Ma miẹn ni esi ne ọ mu mwẹ ba na. Osagie wa gbọn. Abuwẹ ma i wẹ ne imẹ a? Wẹ mwẹ wẹ nian. Ẹ tun wẹ mu wẹ mwẹ, mẹ dẹ ku lele odẹ mwẹ. Ọdọ Osanobua na, ẹ mẹ lele, mẹ ti kue ne uwẹ ye ya lele ra gbe wẹ gbọghọghọ ne uwa do ni. Ẹ ma, mẹ ma ka vbe tọ na ni. Wa ẹ ta i do dọ wẹ. Ẹ o, ẹ vberriọ na, de ne uwẹ hẹ kiri ji mwẹ ana. Mẹ ye vbene imẹ a ru wẹ Osanobua, e Reverend ni yẹn. Ẹ rriọ, ẹ gha mwẹ ana. Ide ma. Wẹ te gualọ, wẹ te wa gualọ, ẹ na ku emwi nẹ. Emwa ne Osanobua zẹ ne ọ ya ru mwẹ, ẹ ma kpọkọ yẹn. Wa vbe kpọkọ ni Jesu. Wa rẹn wẹ Osanobua ta ẹsẹ ne ima rhie uwa agbọn ne ọ ya kpe orhu nẹ ọta. Mẹ emwa ne ima yayi, wa emwa ne Osanobua nọ zẹ ne ọ ya kpe orhu. Ebe ne ọ wẹ vbe ta ẹsẹ rriọ, ọ wẹ, Osanobua ẹre ne ọ suẹn ọmwa mwẹ, mẹ ghi re nẹ mwẹ. Wa bọ ne Jesu. Ne Jesu ghi rhie ọkpa egbe, vbe ọ khian kpa, a na vbe tama ima sẹrriọ. Ọ wẹ ne ima ghẹ gu ohan rhunmwuda Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn gu ima rrọọ, ọ khian sẹ ima khian nẹ. Ọ wẹ irẹn khian, irẹn ya dọlọ owa ye ima, irẹn gha werriegbe rre, ọ do gie ima rre. Rhunmwuda ọnii, wa werriegbe bọbọ ne Jesu. Evangelist Efosa. Evangelist Osagbọ. Wa eva ọre abọ ghi ma, iye kori wọn. Wa rre Osa vbe uyi. Pastor Sẹmigie, wẹ khian rhie ikọ ghi ma nọ rre winna. Wa rre Osa vbe uyi. Pastor Otaniyẹn, Brother Osagie, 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 Brother Osagie. Wa dọmọ ni wa. Wẹ kpe gie ima rre ma. I rre ma. A ghi rinmwian Osa, emwa ni ọ ke ne orhiọn vbe a ye. Wa dọmọ. Wa eva, Osa, ma nọ zẹ mọ ye, abọ ima nọ rre. Ya do a miẹn wẹ kẹghẹkẹghẹ. I wẹ mwẹ wẹ, sokpan iwinna Osa ọre okaro. U ma miẹn na mu wẹ ye ohan Osa vbe igue ne u yi na nian. U ka bọ a le rhunmwuda ẹre na ya rre kẹghẹ. Mẹ rẹn Osa ne ọ mu wẹ ye ohan ẹn, ọ vbe rhie ẹtin wẹ egbe nuẹn, ne ọ ya ru iwinna ẹn. Ẹn, Jona hia, u yọ khua ẹre. Ẹn, wẹ ma ghọghọ nian, ohan Osa hu wẹ ghi ye na nian. Erha uwẹ hẹ do a, erha uwẹ hẹ ya mu egbe na, egbe ne uwẹ ka mu ni. Ma rẹn. Ọyọ, emwi ọkpa ne imẹ mu ta ọghe mẹ ye na. Wẹ na hi. Isun wu ga mu wa nọ. Ighọghọ yọ. Ya gberra nọ. Ohun ọkpa mọ ne iran wa khu ma khian kpa. Iwẹ gia rrie owa ima nian. Ẹ o, ah, Bose, erriọ nian ọ ke gbe. Vbene uwẹ ghi rẹn Osanobua na hẹnẹ hẹnẹ ma wẹ, mẹ rẹn ne uwẹ rre owa ba. Oghọ ne ọ da Osanobua. A khama wẹ oghọ nọ. I ma sẹ. Osanobua gu iyọ. Ẹ sẹ a gie nẹ na, ma wẹ ga. Ẹ vbene uwẹ gie na na, mẹ ghọghọ nọ, wẹ ma ghọghọ wẹ vbe kpa odẹ, ebiebi rhọkpa gbe ẹvbo egbe ọkhọkhọ rhọkpa ghi rrọọ nian. Ọkpa ma ta na. Ẹ wẹ vbene ima sẹ nian. Ọ sẹ ghe ọkpa ọkpa ke viẹ. Wẹ ga mẹ ga ma vbe wẹ agbare wẹ. Afianma ẹrọ. Ẹ o, sa gu vberriọ, ọnii okhuo ne ọ da wẹ, wẹ ima wẹ emwi okhuo da wẹ irẹn. Ah, Bose, wẹ ma ghọghọ vbe nene Reverend mu nuẹn. Ọ wẹ na tie wẹ, Osagie, Osagie, agbọn na wo do wu iwinna ẹn. Mẹ mẹ ne uwẹ ma na ru wẹ wa rẹn ne ọ sunu na ẹn. Ọ khẹke ne uwẹ a ghọghọ, ohan Osanobua wẹ ghi khin na nian. Ẹvbo iran vbe do a tie, ya ghi Pastor Osagie. Wẹ ma like ẹre, ọ sẹ ne u gia rrie owa, ma kọkẹ. Ọ sẹ, ẹ gbe ga kpa. Ẹ te gualọ, ẹ na. Ẹbosẹ ne ovbi ọbo, ọ khian ya kpe orhu iyẹn ne ọ maa. Wa i ghẹ do mwẹ, ivbi uwẹ emwi ne emwi ya gha. A i wẹ ne ọ mwẹ mwẹ ghẹ ye uwu Ẹdo mwẹ, sokpan ne ọ sẹtin winna. Ẹbosẹ ne ovbi ọbo, ọ khian pastor Osagie. Owa ne iran rhie ne ima rre odaro. Ẹ? Ẹ ka mẹ. Ke ma khian vbiẹ. Ẹbọsẹ ne ovbi ọbo, ọ khian ya kpe orhu ilẹ ne ọ maa. Wa i ghẹ do mwẹ, I wẹ emwi ne emwi ya khin. A i wẹ ne ọ mwẹ mwẹ ghẹ ye ukpẹ do mwẹ, sokpan ne ọ sẹtin winna. Ẹbọsẹ ne ovbi ọbo, ọ khian pastor Osagie. Ah ah. I miẹn ru na. Mẹ mwẹ rhurhu Ẹbọsẹ ne ovbi ẹbọ họn. I wa do mu ẹvbo ne I ma rẹn dẹ vbe rhunmwuda okhuo. Wẹ zẹgiẹ na evangelist ni, ivbi ẹvbo na miẹn eke na ghi ma rre nẹ. Ọ, mẹ uwẹ mu egbe nẹ sin. Evangelism, ẹ na nọ na, ne iran miẹn eke na ghi ma rre nẹ. Vba yọ, egbe ne uwẹ yọ. Ẹ wẹ ọ mu egbe. Ẹghẹ rrọọ vberriọ. Ẹdo, Ẹdo ma ke. Ẹdo ma ke a die ẹvbo na. Ima do kporo, ma do tama uwa vbene Jesu ya ma, ima do kporo Jesu ma uwa. Jesu rre rhunmwuda imẹ kevbe uwẹ do gu ye owa ima. Ne ima miẹn eke na mwẹ agbọn nene ẹmwẹ ọfumwẹ. Emwi ẹbọ ọkpa rrọọ ne sẹtin sinmwi ọmwa. Ogun sẹtin mu ọmwa egbe na, ima ma sẹ ya khin. Jesu na kpa yan odẹ. Rhie ẹmwata ne ọ rhie ima rria ọba. Ima ma sẹ avbe ogun isan gue vbe ya khin, avbe osun ima ma sẹ nọ. Jesu rhie ọkpa yan ọkpa ẹbọ. Jesu wẹ ne uwẹ yi, ọ wẹ uwẹ a yi ye emwi ya fẹ oghọghọ ni ọ sẹ uwẹ obọ. Ọ wẹ okhuo ne uwẹ ka ru yẹn ghi yerre. Ọ wẹ oghọghọ ne ọ rre uwu Jesu, ọ wẹ ọ sẹ uwẹ obọ. Uwẹ na rhie ẹdagbọn ruẹ nẹ, u na gele ya gie irẹn. Iro ne uwa rre ne uwa deba ma do ha do iko. Mẹmẹ o. Vbe eni Jesu. Ma rre do kpe orhu iyẹn ne ọ ma vbe ẹvbo na. Ẹ ma na lele ya khian emwa ni yo osa yi ke uwa mẹ ke uwu ovẹn, a na kpe orhu ne Osa na he rhuọn ọmwa. Eni mwẹ dẹ ye egbe uwẹ na re wẹ, Osanobua rhie ruẹ khẹ ẹmwẹ na. Vbene ọ sẹ na ta, ẹ ghi uwẹ vbe nian, ọ gha ru ẹmwẹ ọmwa gbegbe, ẹ wa nọ, ẹ wa ikọnọ, wa ka do wa wẹ. Mẹ vbe ho ne uwa ne rre ẹvbo na, ne uwa vbe họn odẹ Osa ni, ẹbẹ ba ga vbe dia. Ọ ji ma rre na ne ima do kpe orhu ma uwa, ne uwa họn rhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ, u ma bẹghe ọtẹn mwẹ vbe odọ na, ọ ma vbe kpe orhu ma ogieva ruẹ. Wa do agosa, a miẹn emwi ne a ya gie Osa, emwi ọkpa rrọọ, ẹbọ ọkpa rrọọ, olokun rrọọ, omela rrọọ, emwi rhọkpa rrọọ ne a ya gie Osa, Osa wẹ mwẹ wẹ. Ma rrie owa, do vbọ ne uwẹ ye. Odudu rọ yi, okay, ma sẹ owa ruẹ, ma sẹ erriọ vbe odọ, ọmọ. Okay. Ọtẹn kọ o. Deba o. Kọ. Ẹ ma. Uwẹ khian ẹre. Vbọ do yọ? Ọ yo Osa yi. Ọ yo Osa yi, diakpa, ọ khian rre. Ọni wẹ ghọghọ yi ya, wẹ ma ta. Wẹ mẹ ghe, mẹ dede wa yo Osa yi ba, wa ye ne ọ ta miẹn ọnrẹn ni. Sokpan na wẹ iran ni. Ẹ ma ta ni, but ọ khẹke ne uwẹ vbe rẹn wẹ, ẹ i ya na kpe orhu ma wẹ, erere ẹdẹrriọ ya gele dee. Erere ya wẹ te touch ma ọvo. Ẹ i ya na kpe orhu ma. Ọni ma rhie ma wẹ irẹn khian rre. Ọ na rre, ọ na rre, ọ na rre. Ẹ, khu wẹ ma ta mu. Wẹ mi ka na. Brother, ye. Johnny, wẹ na. Vbe eni Jesu, Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Emwi ne ọ wan. Uwẹ sẹ na, owẹ na, u ye ra ne ọ do ga ruẹ, Baba, ẹ ye khuẹn muẹn. Emwa ke emwa ne esu mwa ma vbe gbe ẹre, Baba, rhie ẹyẹn da agbọn rre vbe eni Jesu. Asẹ. Agbẹsẹ ọbo vbe eni Jesu. Asẹ. Baba, ẹ ye khuẹn muẹn vbe eni Jesu Kristi ne Ọmiọnmwapa. Isẹ, isẹ. Amen. Mẹ i wa suẹn ne imẹ ke na wa. Ẹ, wa ta ni. Vbene a na ya tie ẹre. Ẹ, wa ta ni ke, wa ta, you are right. Ẹ, wa ta, wa ta ni. Ya vbe ke ni. Ẹ, wẹ, u zẹ gie. Mẹ ne do wa wẹ ma na. Mẹ ne ma wẹ ke do a rio. Bẹ bu wẹ na. Do ba la wa. Bros, thank you. Ya rre baba na, ne mẹ ke na wa wẹ ya. A mẹ ke na ya ke ya ke wa. Mẹ wa rẹn, kẹlẹ ne iran dede fi ebaba na, uwẹ wa ka vbọ wẹ mwẹ ọvbokhan okpia ni, wẹ na te mu egbe uwẹ. Sọe, a tama wẹ te I mu egbe mwẹ, ẹ i winna iran wẹ ye mwẹ, levba sẹ evba, I ho ne I ka rhie orhiọn ne Osa nẹ, ọnii mẹ ru nẹ nian, a ru wẹ vbe sọe. Wẹ ma họn vbene Reverend wa ya fian ẹvbo uga mwẹ dẹrọ wẹ vbene Osanobua ya lu ẹre khẹkhẹ, mẹ vbe rẹn sẹrriọ wẹ iran ya kie uga vbe vbene pastor ta. Ẹmwẹ ọkpa mẹ ke na do a rre uga mwẹ zẹ ne ọ da Osa ya lu ẹre. Wẹ yayi, wẹ a ti de kpu wẹ yi. Eo, rhunmwuda vbene uwẹ ya ru na. Lahọ ni sẹ, ọ ni wa sẹ o, lahọ. Ija, vbe ọ yere ne a ti de kpe mwẹ yi, irẹn tobọ irẹn rẹn wẹ ọ ghi rẹn, ẹ i mẹ. Agbọn ya rẹn wẹ ọ ghi rẹn, ẹ i mẹ. Levba sẹ evba, ẹ i vbe guan ghe odọ, rhunmwuda ọ vbe yayi kpataki, ẹ i wa khin na. Ma o. Emwi ya ye ẹre dian, ọ ma ye ẹse kakabọ. Emwi ya wa ma, Musa, brother nọkpa. Brother, a wa lele da do wa khian, ya ku iran ni. Ne gha rre office vbe emwa na khẹ da dọghẹ. Musa, mẹ ọ rhie ya winna, emwi na ye hẹ. Ọ wa kakabọ winna. Vbe ọ wa winna kakabọ. Wa winna, Osa vbe lu ẹre kakabọ. Osa. Osa kpọlọ wẹ. Osa wa rhie ẹtin nẹ. Ẹ ya vbe ọghẹ fo. Reverend. Osa, Osagie. Dọmọ. Ah, ọbokhian, deghẹ ne u ya rre. Mẹ kpẹgbe. Brother, Pastor Tani wa khama na vbene u ya le owa. Ah, Reverend, wẹ ghi gue na khin. Emwi ne ima wa ru, a wa lele ota do wa. Ọ ma na tie owa vbe nọ, a miẹn ọkpa. Osa wa rhie ẹtin wẹ, u ya wẹ. Ah, iwinna ne Osanobua le egbe wẹ suẹn. Osanobua mẹ sufo. Sẹ, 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 wa dọmọ. Ẹhẹn, na bu kire bo. Ọrọ wa yin, vbe ke a deba. Ọ wẹ ne wẹ do. Oyo. Do wọn na vbe gie. Kama, ọ wa khin, ọ wa khin. Service gha ye. Service gha ye ko nẹ. Wẹ vbe kide wo ni gbe. Ma kpọnmwẹ Osa ye ogahu ọghẹe na. Bible tae wẹẹ, emwi hia ne ima rhirhi ru vbe agbọn na, ọ kere ne ima rẹn wẹẹ Osanobua ọre ọ mu ẹn ne ọ ru okiekie. Ẹmwata nọ. Oh, bless you. Wa wẹ kebe. Eh? Wa wẹ. Oh. Wẹ a ye. U te a de na do ne erhuan. Eh, kini, eh? Ẹ te do miẹn wẹ te emwi nian. Eh? Wa ta. Yes, bless you. Osanobua, Osa guẹ rrọọ, vbọ sunu, vbọ sunu? Mẹ mwẹ, mudia. Eh? Eh? Mẹ mwẹ. Keke ne ima ya ni vbe ẹvbo na gba khan ọmọ ẹkun na. U ya ta na ẹ? De ne I miẹn ta na ẹ, keke ne ima ya na. Mudia. I ka tama ruẹ vbe ẹghẹ ni wẹẹ, ima do kpe orhu iyẹn ne ọ ma mwẹ ẹvbo na, ẹ te ima do rhie okhuo. I ka tama ruẹ vbe ẹghẹ ni nian. Ẹ na rhie ma emwa hia ne iran ẹghẹ egba khian mwẹ khin, ẹ u khin, ẹ i mobọ ni. Danmwẹ, danmwẹ. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne imẹ mwẹ ne uwẹ, ọnii ọre ne ọ khẹke. I tama ruẹ vbe ẹghẹ na wẹẹ, vbe ọkpa ẹrinmwẹ, Ikhuo vbe ghi rrọọ. Vbe na ya. Ee, wẹ ya yi. Wẹ ya yi, ma ya yi. Iya, I ma ya yi, ẹ na tama wẹ, wẹ ya rrie, wẹ ya rrie Ẹdo. I na wẹ ya rrie wẹ ye. Wa rrie mẹ ya rrie Ẹdo. Wa rrie mẹ ya rrie Ẹdo. Wẹ rre Ẹdo. Ee. Bless you. Wẹ rre Ẹdo, wẹ rre Ẹdo nẹ. Tọyọ, ya ye wẹ sẹ Ẹdo. Eh? Kọmwa kọmwa ne ọ rre Ẹdo, iran ye te irẹn vbe ghe ni wẹ okhuo ni rhirhi na khian ọvbokhan mwẹ na khin, sokpan wẹ ẹvbo na, a ghi wa ghẹ nian, eh? Awọ ọkpa ya lele ibiẹka ikhuo ya ni rre ẹvbo na ku. Ne iran miẹn eke na mu uwa vbe egbe wẹ uwẹ nọ. Ikpe vberriọ nian. Osanobua deba wẹ, Osanobua deba wẹ. Oh, sister, wẹ ye na? Osanobua deba wẹ. Kọ, aye, erhunmwu, iwe ne uwa na erhunmwu, eh? Emwi ne I tama wẹ, ne I wa tama na, iwe ne ọ gha na erhunmwu, rhunmwuda Osanobua rere do tuẹ vbe owa. Ọnii ne uwẹ ọlọghọmwa ne ọ gu ẹre rere fo vbe egbe. Sokpan ọ ghi uwẹ ne u ghẹ. Ẹ de talọ wẹ ne u ghẹ. Wẹ ne ya, wẹ ne ọ ma wẹ ye, wa ghe, ka tama wẹ na wẹ awọ ọkpa, ẹ ya lele ibiẹka ikhuo ya ni rre ẹvbo na ku. Ne iran miẹn eke na mu uwa vbe egbe vbe uwẹ nọ. U ya yi ẹmwẹ ne u khama mẹ a? Ẹ? Ẹ ta na, ivbi uwẹ nọ. Danmwehọ. Danmwehọ, sokpan a rhie ma mwa rhọkpa, I ka tama wẹ dẹrriọ. Ọna ya lele ne ya ku vberriọ ni. U ya rhie na, wa rhie. I ma ya yi. Wa rhie, wẹ ọkpa nọ, ogie ọmwa vbe do, wa rhie. I ma ya yi. Mama, lare, wa, ọmwa, wẹ nọ sunu. Wẹ ya de wa rẹ na, ota. Dọ ota, uwa vbe uwe church uwa, ota ma, u ya rhie na. Rhie owa. Ẹghẹsẹ, ẹghẹsẹ o, ẹghẹsẹ. Osamu ne ọ ghe ne mwẹ ẹvbo na. Osamu ne ọ ghe ne mwẹ ẹvbo na. Ẹ ti fo mwẹ. Pastor ta, a miẹn egbe o. Ọmọ, ẹmwẹ ne uwẹ kine kine foto. Osamu ne ọ ghe ne. Ẹgbẹra wa. Ebo ni miọmiọ ni. Kẹdẹ kpa mọ ni dẹ gbe miọmiọ okhokpia ni. Rua, ẹdẹ ni ẹdẹ gbe mi wẹ miọ okhokpia ni. Ẹdẹ nọ kpa wa wẹ. U rẹ vbe u lele kpa. Rua. Nama. Ọmọ mẹ ma rhọkpa ni ma ye, ba si ma nọ. Oh! Ekini mẹ fi gberra mẹ rre okuo, wa zagha bloody fool. Ghẹ de wa lare, right from today, kẹ na kpa. Nene church yo ni u ba ẹ. Wẹdẹgbe. Ghẹ wa ghe, wa ghe bu ẹ tuẹ. I ma ro ni dele gbe miọmiọ mwẹ. Levba sẹ evba ye la owa mwẹ o. Ẹ o, epa, ghẹghẹghẹ, vbe uwu ebe ne ọ wan, ebe ne ọ wan na vbe tama ima wẹẹ, Jesu, erhuanegbe ọghe Jesu hia, a miẹn emwi ne sunu da iran, a miẹn emwi ne emwa ro da. Iwẹ go! Gẹ, ọ gu ima egbe ro nẹ ghe emwi ni. A miẹn emwi ne ima miẹn, sokpan ma i lele rhunmwuda Osa ẹre ma winna na. Wẹ vbo, gbe reverse. Gbe reverse. Wa ya ghe ra vbe ivbi ẹvbo ẹmwẹ, ra vbe gbe uẹ da. Kẹ na kpa. I ka ta sin, I ma ho ni degbe miẹn ovbi mwẹ, vbe ọre I gbua. Emwi ne I miẹn vbe oko, I gha ya ye egbe, I da wẹ sa gie wọn. A i na ma. Imẹ te kpọlọ uyẹn nọ. That a bloody bugger. Ọ zagha vbe agbọn. Ẹghẹ sẹ. That a sycophant. Baba, rhie dagbo wẹ nọ sa. Ah, Osagbua. Osagbua, mẹ ma Osa, Osa ma ẹmẹ. Ẹghẹ sẹ. Epa pastor ala ẹvbo na. Ighẹ ẹ na ka ru. Na ni gbe bu sọ okhuo ne iran vbe do rhie ne uwa ẹvbo na. Abẹ ne ọ rre emwa. Do a miẹn ye, ya na miẹn ebe agbọn na. Avbe ukhunmwu ne ọ wa wegbe, avbe ukhunmwu na. A kha sẹ vbe hia. Ovbi ọbo, ọ khian ya kpe orhu iyẹn ne ọ ma. Wa ghẹ do mwẹ, iwẹ emwi ne emwi ya khin. A i wẹ ne ọ mwẹ mwẹ ghẹ ye uwu Ẹdo vbe sokpan ne ọ sẹtin winna. Ẹbo sẹ ne ovbi ọbo, ọ khian pastor Osagie. I khian ya kpe orhu iyẹn ne ọ ma vbe ẹvbo ne I wa ẹdẹ vbe okhuo erha mwẹ mudia mẹ. Ke ẹbo ko sọn ghe baba, wa hia wa suẹn. Wa wo wẹ. Ọ wa viọ erhan ne ẹdẹ wa ya gbe ezi. Mama. Pastor na ghẹ gie wu. Ya mu ẹre. Ya mu ẹre, ya mu ẹre. Mẹ sẹ rhie ukhuan fian na banbanna. Iye, pastor, pastor, pastor ghẹ, ghẹ, pastor, pastor ghẹ, pastor. Ọmọ wẹ nọ, wẹ nọ sunu ẹ. Vbene uwẹ ba ne egbe na sa ẹkpo vberriọ, wẹ a khian. Ya na erhunmwu owa, wẹ rhie egbe a dee banbanna ma ọ, rhie egbe a dee banbanna ma ọ. Pastor ghẹ gie wu. Ọ ye ra, ọ ma nẹ. Vbe eni Jesu. Osa wẹ, ẹ ti mẹ ne pastor wẹ, Osa kẹkan mẹ ne Osanobua. Osa ne wa ma. Osasu, ọtuẹn ni, ọtuẹn ni kherhe ni. Ya, emwi hia ma nẹ. Bẹghe ya miẹn ne Osanobua tie o, wẹ ne ọ sunu, ota na, I gha rre do miẹn, wa hia kẹ, kodẹ kodẹ ne u miẹn mwẹ vbe owa, ota na, Ẹ mobọ rẹn emwi rhọkpa, ọ ya leke okhin na, kẹkẹ ne uwẹ rẹn ghẹ a nu na. Ke wẹ ọ na vbe ya mose, ẹ? Hia, ota na, mama, mama nọ ne ima wa ta vbe eni Jesu. Iyore, ọ ye na, ma vbe ta, vbene I ya tama ruẹ banbanna, kakabọ a na erhunmwu. Rhunmwuda Osanobua, ne ọ yi ima hia, ọ mudia khẹ ima keke, sokpan ne uwa na erhunmwu. Ma, Iyore, ọ ye na, wa gie wa gberra vbe church odọ rre. Mose! Wẹ ye ẹre uwa rre dia? Odẹ Osanobua na, ẹ? Osanobua ehan nọ ne ọ do ga, a i vbe yi igho, a i vbe yi igho ga. Odẹ Osanobua rẹn egbe baba, wẹ ya fi lẹ bọ na kua do la do sa. Do. Ya ma wẹ na go sa. Aguan. Aguan. Dale, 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 dale. Ọga. A sẹ wẹ na. Oh, ọna, ọka ẹkpo ọghe okuta vbe ọmọ, ọni women leader. Ọna nọ, ẹ ra na. Ẹ ma nọ. Wa kpa ghi ma de dia. Ẹ nọ. Ẹ ma ghi wa ka fọ gba. Baba, ọsẹ vbe ni rre. A ku emiẹn wẹ ya mọ ọghe orhunmwu yẹn gbe. Emi wo ni, odegbe ọkpa ni ya wẹ vbene ọ wa mu ye nẹ ẹgbẹe a dee. Ne ọ kẹ wẹ ne wa gia ya mu. Aye. Emi wo te fo aku wẹ. A rrie oko wa, a rrie aka. Ne wẹ sure evba. I gba ye mẹ na kpa ghẹ, mẹ wẹ ne ọ wan, wa miẹn rriọ ye otọ, ya mu bu ne ọ wa na kuta. Ọ wa ra ka ya fian vbe nọkhọ. The Baba! Ma nọ bono, Bosẹ. Bosẹ. Bosẹ, ne wa gba rẹ ban. Oyo. Igue. Bosẹ. Baba wẹ, emi wo ni mu ẹrọ. Emi wo, emi wo, emi wo, wẹ ni mi wo. Ẹ mobọ lele nian, Osanobua ẹre nọ vberriọ, ẹbọ ẹmwẹ ọghẹ. Ọ ni kha, ekita, ẹ ba wẹ egbe ekita. Ekita. Oh, ekita, ekita, ẹ gha koko ekita kpa ekekpa. Ọ ya wẹ mi, ọ ya wẹ mi. Oh, ekita ni gha koko, ọ ya, ni gha koko kpa ekpa. Ẹ wa khama ọmwa ekita. Ẹ ọ ma diẹ, ọ diẹ. U ma lele nian. Ẹ ne uwẹ na rre owa, mẹ na miẹn, emwi owa ekita na ye ẹdẹ gbe vbe aka. Ẹ, ọ ma rre emwa na. Wẹ ne ọ sẹ ne ima na, ne ima na ye wa do ẹvbo odọ, ima odọ. Ne I mu rre ighẹ, ọ ka vbe otu khulo. Eke ne rhirhi la lele mwẹ la, eke ne la lele mwẹ la, na wẹ ẹmwẹ na ta evba nẹ, ẹkhian de yọ. Ẹmwata nọ, ọsẹ na wa fi obi. Eke na mu, a mu ele nẹ. Eni ta mu wẹ na. Wẹ nọ. Mi. Dosa. Mẹ nọ. Dosa. Amen. Dosa. Ọkẹdẹkẹdẹ. Ugba tie wẹ. Igba. Iran ta ye otọ mu. Ha? Iran ta ye otọ vbe odọ ni. Ewo. Ya yo. Bose, ya yo. Uza ya yo. Ighe ya wa solẹ. Danmwehọ. Ẹ kpokpo egbe yọ gbe. Gẹ. Ọnẹ wẹ, pastor. Ọnẹ, pastor. Ọnẹ. Wẹ, danmwehọ. Wẹ mẹ ka wa wo. Mẹ ka wa wo ye dia. Enu funny mi bo. Ẹ ọ si mẹ la, ẹ ọ si mẹ la ọ, ọ ghi si mẹ la ọ, ọ do ya emwa khẹ. Ẹmwata. Ọ ghi ya emwa khẹ, ne ọ wa do a mẹ la. Akpokpọ vbe okhan ke sọnnọ gie ima. Ne wa sẹ evba ne wa biẹ ne ima ladian. Sokpan enu wẹ ru na ẹ ma. Oladi yayi nẹ, iran gha mu ugbe ọkpa ne iran gbe, a gbe oyi vberriọ. Ọ Dosa. Kẹkẹ ọvọ dan yọ mwẹ. Eni ya do so emwi ne imẹ na werriegbe a die owa na. Ya werriegbe do wan egbe mwẹ. Dọwọ de nọ vbe. Ẹ ma. Ọ wa de ne a na miẹn wẹ vbe ya zẹ eba gha ghe, ne a na mu ọmwa ne ọ wẹ na dẹ ezigha, I wa rre owa mwẹ zẹ. Ẹ mọ dunmwu ne ra. Erriọ nọ. Atẹtẹ wu yi igho. Erriọ wa nọ. Eya werriegbe ya kpe ekekpa. Ẹ u legbe mwẹ unu ẹ. Ẹdusa. Dẹ mi bun ni a ya rọrọ. Papa! Oya na, oyo, vbe ti ya ye. Oya na. Oh, are. Oya na. Ma de o, ma de baba na, ma ka nenu nẹ, ma da ko ere vbe na ni ma ka nenu nẹ. Wẹ ma ya miẹn ra, wẹ ma wẹ ka miẹn ra nẹ, ya de ma, wẹ ma da rre na ke ma nenu. Ni mẹ vbe la ẹvbo na dẹ ke ma nenu. Wẹ mẹ ẹvbo na kpọlọ. Wẹ mẹ ẹvbo na kpọlọ. Ẹ? Ya la wẹ, iwe nu a do gu mwẹ wẹ, a ghi khuo na mẹ, iwe a do gu mwẹ wẹ. Ye, gọ ni nọ. Wa, ka mẹ ọ do sa, ẹvbo rriọ wa mu, wa mu, ẹvbo, ẹgbọn na, wẹ di mẹ, wẹ ni ya nẹ, do sa, wẹ ni ya nẹ. Iya, a gualọ vbe mu nọ. Atẹtẹ wi yi igho, erha mwẹ ya kpe mẹ, ẹghẹ odin wi ye okuerhẹn, ne imẹ mwẹ ya khian. A gha miẹn ghe emwi ne ọ ru vbe ọgua egbegbe vbe ẹvbo gha tẹtẹ. A gha wẹ gualọ rre ghe na gie ẹrinmwi gha tẹtẹ. Gha tẹtẹ. Gha tẹtẹ. Ya mu evbare kua, ne mẹ wa ye. Ba mẹ wa vberriọ ẹ. Ẹ wa da, I rre kpọrọ. Wẹ da tẹ wẹ na. Wẹ ma mẹ wẹ na. O soja. O soja. Ibadan obo. Ọ de mu dọ ye. Ma yan wẹ na, who talk is a gunner. Ibadan obo. Mẹ a guan ya, ọ nọ ma rrie. Ọkpa. The baba. O soja the baga. Mẹ nọ. Dọmọ, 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 dọmọ. Ọna ẹre wa vbe rẹn ẹvbo na. Epa, evba emwi na. Ne ọ ma rhie ọna ni ọkpa. Ọna ma ya koko. Ma wo ke ba ọkpa sẹ ẹvbo na. Ẹ wa ta. Ke ba ni ma, ma, ni wẹ ya, ma ke. Okay. Ke ba, iwọ ẹ ghi mẹ yọ, imẹ wa. Ọ wẹ vbe dẹnẹ. Ke ba ni ẹvbo dan nọ. Rre kpe ba ẹre. The baga, not the food. Nama. Badiẹ, egbe ra wẹ. yọ. Wa rrie owa na. Ya wẹ ma i de na gba ta ni. Ọta na gba ta ni. Ọ ma rhie odọ ikhẹ wẹ vba o. Ebe a ye rhie te mẹ vbe egbe. Ẹhẹn. I de evba. Ee. Orhiọn wẹ gbe ye. Wẹ gha re iwinna, u na ye ugbo nẹ. Mẹ ye ugbo nẹ ghi mẹ iwinna nẹ egbe wọ ghi mẹ. Mẹ ya rhie evbare na nẹ. Odọ nẹ mẹ ne ya vbe egbe. Ena igbe a gha ye rre ẹvbo na. Ena ọ ya gha kha. Wẹ a gualọ evba, wa ye evba, u ya vbe egbe, evba ya ugbo ne ọ vbe a die owa. Ena ma rẹn, mẹ a ke vbe kpọkpọ wa gha mẹ. Ọ wa ru evba. Osanobua ne ọ rre owa o. Tota. Ee. Come. Ọ wa rhie na o. Kọ. Kọ. Ẹ o, ẹ gbe ọ kpadu nu, ẹ wa gbe ghi na. Ma ka vbe gu vbe ọghe soja vbe ẹdẹrriọ. I? Soja. Kọ. Kọ. Ẹ o, I wa do tu. Do tu. Ẹ, do tu. Ma emwa ni, emwa ni kpurhu yin ne ọ ma vbe ẹvbo na. Oh, avbe pastor ne ọ ru ukpo vbe odọ. Ẹ, ye ma nọ, ma nọ, ma nọ. Ki wa rhie emwi dede iran o. Ya miẹn vbene a miẹn agbọn, ya miẹn. Sokpan ẹ, ọna vbe ka ye. Ẹ wa ye. Iye. Wẹ ma ka vbe a rre Ẹdo? Ao, ma rre Ẹdo. Ẹdo, ma na wa ye, ma na wa ye. Ko. Ko. Unu vbe wa kua vbe wa vbe vbe wa te vbe de wa ta. Ovbi Ẹdo wẹ ghi ta. Ovbi Ẹdo wa khin, ovbi Ẹdo wa khin. Ovbi Ẹdo wa khin. Ẹ wa khin. Wa gualọ khian na. Ẹ o. Oh God. Oh. Tẹmwẹ ne u ru ta. Ọ wa ye okuta unu mwẹ. A, ọba wẹ na, ọ wa ye ne ọ wa ru viriviri, ọ wa ya ẹkhọ mwẹ wẹ ya wa fi vberriọ. Tẹmwẹ ne u ru wẹ ghi ta na. I ma do a sẹtin wẹ mwẹ o. Digha. Wa sẹtin wẹ mwẹ. Because nana wẹ ọmwa na, ọ wa ye gẹdẹgbẹ, di ma wẹ wa gha re. Nana wẹ ọmwa na, ne ima na, okpia okhuo na ba wẹ egbe na, wẹ ye te ọ wa ye gẹdẹgbẹ, a gba ro ẹre, a gba gha re. Wa nana, wẹ ma ye rre vbe uba na, ọ sikẹ Osanobua. Afian gbẹn yan wa gbẹrọ. Ma ni sikẹ Osanobua sẹ na. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ima rhirhi dekun ra ne ima mwẹ, a ne ọ rre egbe ima, ọ wa huan. Kemwi kemwi ne emwi rhirhi rhie egbe egbe nian, ehia wa. Wẹ gha sẹtin asa. I ma vbe sẹtin vbe asa, I vbe ye erhunmwu vbe ya su wẹ. Ẹ o, mẹ gualọ ni. Wa wa rhie igho mẹ. Ẹ o, edogba dogba vbe rrọọ ni, edogba dogba rrọọ ni. Ẹ, ke ọ vbe kpe ni ne uwa miẹn vbe owa buga Hausa, ọ wa rhie mẹ o. Ee, sisa o. Uwu miẹn odọ zoghe, erriọ wa ka. Ọ nu mẹ. Ó sọ ya vberre. Emwa na na do abogi. Ee. Ọ ma, ibene. Owula. Larre. Larre. Larre, viọ ye otọ nọ larre. tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, Brother Osagie, ọ bu okaka kẹ ẹre wa. Reverend, ẹ wa ọbo, ọbo ne ọbo na wa rẹn mwẹ vbe ẹvbo, ẹ i ra. Deghẹ ọ sẹ evba, obọ ma miẹn, ẹ i Brother Osagie ghe ra. Ikpọnmwẹ Osa ye da. Ee, sẹ vbene imẹ ya miẹn, wa i gba ka bọ. Ma wẹ ne gu ma, sokpan ya gẹ ka ru ne Osa nẹ, ẹvbo Osa gha sẹ, Osa rrọọ. Mẹ ghẹ khian ke egbe, ẹvbo ni ku wa na, zẹ vbe ọdọ ha. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ vbe mu ẹre erhunmwu, vbe mu ẹre erhunmwu. Deghẹ ne u ya ne erhunmwu. Osanobua ma wẹ. Egbe wa wọ mwẹ, de vbe a ghi do rhie akhuekhue na emwa na? Akhuekhue vbe mwẹ owẹ ne ọ ya khian. Lulọ ne ọ rrọọ nua. Ẹ o, ne Ẹbosẹ zẹdẹ a lo, ọ ke miẹn wẹ pastor yẹn ghi khin, Ẹbosẹ gha lo. Ya, ẹ rra wẹ rra vba. Mẹ miẹn evba wẹ erha na fi gualọ khian na. A wẹ erha vba miẹn na miẹn, ọ ya mwẹ sẹ. A, ọvbokhan na ya fi egbe na fua. Wẹ wẹ ke ọ giẹn ẹmwẹ. Rhunmwuda iran la ẹsọsiọ ne emwi oka ne iran ka ru. Akhuekhue mẹ. A wẹ ni tae. Ọ ya giẹn ẹmwẹ. Baba, vbene ọ hin do rhie. Ne a ya miẹn wẹ ọ giẹn akhuekhue ni. A ma bẹghe ogun ni kọ nẹ vbe ẹzẹ kẹva nọ ya mu rhie yọ nọ giẹn ẹmwẹ. Wẹ wẹ ni tae. Ọmwa vbe rrọọ nian, khian rhie. Ẹmwẹ ma gu ẹguan, u ẹko la wa. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Wa hia fẹfẹfẹ. Ọfumwegbe gu uwa rrọọ vbe ẹtin Nọyaẹnmwa. Osanobua khian rhie afiangbe ne uwa hia fẹfẹ nian. Wa hia wa miẹn ọnii ne uwa na erhunmwu. Sokpan wa na erhunmwu ne Osanobua. Kemwikemwi ne ọ ghi wegbe, ne ọ ghi rre ẹdagbọn uwa, Osanobua gha guan yan vbe ẹdẹnẹrẹ na, wa na erhunmwu gie egbe uwa. Osanobua ne uwa fan nian, kidobo kidobo ne uwa rhie amwẹ, wa miẹn aro ne uwa na erhunmwu, wa ka vbọ miẹn aro, iye ima miẹn aro. Miẹn aro. Udasin ne ọ miẹn ọmwa fan. O, ọfumwegbe Osanobua gu uwa rrọọ. O, Jihova. Ọkpọkpa, ẹ i ma khian tie uwa la owa, vbe Osanobua khian winna ne uwa. Wa, okhuo na wa tie ruẹ? Egbe balakha mẹ Osa mwẹ ẹse. Egbe balakha mẹ Osa mwẹ ẹse. Egbe balakha mẹ Osa mwẹ ẹse. Wa na erhunmwu. Wa ya na erhunmwu, wa na erhunmwu. In Jesus' name. Vbe a tie ọna, vbe a tie? Egbe balakha mẹ Osa mwẹ ẹse a tie. Egbe balakha mẹ Osa mwẹ ẹse. Egbe balakha mẹ Osa mwẹ ẹse. Egbe balakha mẹ Osa mwẹ ẹse. Egbe balakha mẹ Osa. Ọ ma wu, ọ ma wu, sokpan ẹzọ, ẹ wa miẹn ẹzọ vbe obọ, ẹzọ. Ọba, ọba. Ọ wẹ ghi khian sẹ ọba sẹ, emwi ne a zẹ eva miẹn na, ne khian sẹ rre eva. Vbe ẹzọ na da de, vbe ẹzọ na da de egbe, na vbe ẹzọ na da de egbe, ighẹ egbe balakha mẹ Osa. Ẹzọ nian wo ku ba gbe. Ilé odò gé ba ẹnu. Ilé odò gé ba ẹnu. Ọkila mẹ ọba wẹ ilé ẹgba ọwa ẹrọ wa. Oge ba ẹnu. Oge ba ẹnu. Ọwọ ni a wẹ gba gbe ẹzigho. Ẹzigho, ẹzigho nọ rrọọ. Ẹzigho nọ rrọọ, ẹzigho. Era, ẹ fi owa. A rhie ẹre na wa o. Ọ miẹn. Ọna ẹvbo do mẹ. Ya tie ẹre ne otu ehia mẹ. Vbe eni Jesu, wa na erhunmwu ọkpa ma ju uwa ẹre, sẹ egbe balakha mẹ na rre. Ẹghẹ sẹ nẹ, ẹghẹ sẹ nẹ. Baba, Pastor. Osanobua rhie ma mwẹ banbanna wẹ. Oh, First Bank ẹdọ vbe ye. Oh. Wẹ. Sean Toronto. Awọ wa rhie okhuo ba wa. Oh, Sean Toronto, Germany, Germany. Oh, my father. Hey, bro mi ni ye. Osanobua vbe rhie ma mwẹ banbanna nian wẹ, wẹ, vbe ọ ru wẹ, ọ i ghe ọmwa okhuo, wa gba mwẹ mu ẹmwẹ vbe ẹghẹ eso, vbe emwi ne ọ ya kan mwẹ igho. Ọ wẹ ọ yan ẹre o, ọ i ọ yan ẹre o. Oh, emu akpakpa junction ye. Banbanna nian. Oh, First Bank ẹdọ ye. Osanobua wẹ mwẹ khama ruẹ wẹ, okhuo ni ne uwẹ gbe gba mwẹ zọ ne ọ kan mwẹ igho ni. Ọ mwẹ ku eva. Ọmwa, ọmwa, ọmwa. Ọ mwẹ ku eva. Madam, one of team. Ah. Azẹn. Wẹ tie vberriọ, sokpan e Bible a khian ta ọwọ mwẹ ku eva, rhunmwuda ẹko ọkpa Osanobua ya ye ẹre ya. Banbanna na vbene imẹ tama uwẹ na, okhuo ni rhunmwuda ẹzọ ni mu ẹmwẹ ne uwa gha mwẹ, wa na wa sinmwi ye ẹmwẹ igho nẹ, sinmwi, sinmwi, sinmwi ne ọ ladian ban, sinmwi, sinmwi, sinmwi ne Osa kha ẹre ban, sinmwi, sinmwi, sinmwi ne Osa kha ẹre ban. Ọ na do mu ẹmwẹ wẹ gberra ghe odiko nọkhua nian. Sokpan iko Osanobua ọsẹ nian, eni Jesu, te uwẹ a miẹn mwẹ kpao. Ediọn wẹ ọba nọ. Ediọn wẹ ọba nọ, ediọn wẹ ọba nọ, ediọn wẹ ọba nọ. Wa miẹn ọre, wa miẹn ọre ko. Ọba méjì. Akhuẹkhuẹ na i guan sẹ, wẹ ma bẹghe ẹre. Vbọ sunu? Gie kẹkẹ yo. Wẹ si kẹkẹ yo. Ose, ghe, mẹ na ke na tun mẹ. Eh? Ẹi rọ, ẹi rọ kẹkẹ. Ẹi rọ? Ẹi rọ, wa kana mẹ dẹ. Reverend, Reverend, ah, Reverend, akpọnmwẹ Osanobua wa rre nian. Brother Osagie, vbọ sunu hẹ? Osanobua mu uwẹ rre, Reverend. Vbọ sunu? Danmwehọ, ikpata ma wa wẹ ya yi. Ikpata ma wẹ, wẹ ya yi. Wẹ ghe emwi ọkpa vbe otọ. My God. Vbene a khin? Ghẹ, ọmọ okpia na. Ovbi ọbo ne ọ rre ẹvbo na, ne ọ te si ẹe ne ivbi ẹvbo na ma na te ho ne iran wa rherhe Osa vberriọ, ne ọ gha si ivbi ẹvbo na yan uwu otọ Osa rre. Ẹi na khin na. Banbanna nian. Osa. Osanobua na i do rhie obọ kan rẹn. Osa. Ọ na rhie obọ kan rẹn. Emwi ne ọ khian te ya gu owa Osa gbinna, ne I viọ ẹre rre. Ah, Osa. Pardon. Ọtẹn Osa gbe rrọọ. Osa gha miẹn ọmwa fan, ọnii a gele miẹn fan. Erha vbe ọ te wa si ẹre, ọna na ma. Kẹ na kpa, ọ ghi Jesu vbe khin. Họn. Ọ na viọ ẹre, ọ na iran te ya. Te I gha ma e, vbe erha vbe ya gu vbe ẹvbo na. Uwẹ nọ ẹre na te vbe khin. Wa ghe vbene iran, a sẹ wa erha vbe ẹvbo na. Wa bẹghe ye ọmwa ni vbọ. Wa tie wẹ. Ẹdosa tie wẹ. Ma bẹghe ni wẹ nian. Ẹdosa. Ẹdosa. Wa lele Ẹdosa. Osa a wọ wẹ nuẹn. Avbe emwa ni rre ba evba, vbe iran ru? Eh? Evba? Oh, iran do miẹn ovbi Osa. Iran bu Osa rre ne Osanobua do, ne ọ dia ẹdagbọn iran. Ọ wa ya dọ na yẹn na. Ọ ya, ọ yi ma de vbe asọn. A wa dẹ nẹ, ọmwa nọkpa rẹn ne ima mudia. A dẹ. Ya so. Ya mu ma. Ya so bo. Arowa. Arowa. Ani. Pastor. Afiangbe ne ọ yan ma guẹ rrọọ. Uwẹ khian ukhuerre na? Uwẹ khian mu rhukpa ọmwa na? A mu rhukpa. Ye ba mu rhukpa ma khian dẹ. Madam. Come. Avbe ikpẹ ni gha rre evba na gha ma na, vbe iran ru? Avbe iye customer mwẹ nọ. Vbe iran ru, vbe iran dẹ? Iran do dẹ kankan bi. Iye. Iran do guẹ dẹ kankan. Avbe customer vbe Calabar vbe obo. Ah, ẹwa. Ekẹnkẹn ne uwẹ khian ni, wẹ mẹ vbe Osa, Osa ma like, Osa ma wẹ mu ẹn. Iya do ẹki na. Da ọ ye ghẹ ki nọ, ye igho wọ ya gualọ, sokpan ẹmwẹ eso ghẹ rhie nẹ, iran do la yan odosa rre. Ee, ma. Ọ ma keke nian, ye ghẹ ki igho wẹ nọ, mu gẹ amurukpa wẹ. Mu ga amurukpa, ga amurukpa. Ẹ vbe 100 naira. 120 nọ, kpaga nẹ. Amukpaga nẹ. Ọ gha mu rhukpa na ni. Ọ gha mu rhukpa wa na ni. Ene ne uwẹ ya khian mu rhukpa kpọlọ a? Ọ wa kpọlọ. Ah, ekẹkẹ ne uwu vbe khian ban, egbe na wẹ wa ya. Egbe na wẹ nọ. Vbene ọ wa kpọlọ sẹ na? To ghe, ma ya yi. Wẹrẹ ni ghe, ma ya yi, ah, kẹkẹ wa gbe. Ah, wẹrẹ ni ghe, ma ya yi. Uwẹ ni kie, kẹkẹ wẹ vbe ṣe to yi. Ẹ ti kẹkẹ ya mu rhukpa. Avbe ebo gha ya fẹ. Kẹkẹ wa rre ba. Kẹkẹ fo rẹ. Iran gele vbe mu ẹfo. A ghi Calabar. Ẹ ma nian, ẹ na gia ghi biẹ. Osanobua wẹ ne gha ru na. Osanobua wẹ ne mu egbe na. Ọma, wẹ ma kpo, ma gu wẹ guan ẹdẹrriọ. A na wẹ ne uwa tie ebe nọ, ebe nọ wẹ wẹ o. Wẹ ebe nọ wẹ wo. Ya yi wẹ dẹ. Ọma, ya mu ẹre na, ya wi eso ma wẹ uwẹ. Nọ na wẹ na khin kẹnkẹn, a na de kẹnkẹn. Ya mu ẹre. Karaba toko kashente. Toko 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 shente. Roko shente. Dan toro. Te poto poto poto. Toro toro. Topoto. Ringo de dọyi. Topoto. Pastor, I ma miẹn ruẹ, mẹ kevbe mwẹ mu yi, ọ na ma mwẹ na. Mama ka bọ ye, ọ na ma mwẹ. Ẹkpọkpa wa ghi khin wẹ wa dọn ni yi. Wa se o, ọda imọ. Ọbẹ, wa dọn are wu ga mwẹ mọ. Ire, ukpa rẹ ẹvbo na, ima ruẹn, ima ruẹn ye. Ovbi Urukpa ghi ma ni ma ya vbiẹ. Ẹ o ma yan wẹ na ka ku. Mo ni la wa ẹkpa le gbe na. Ọma, wa da ku ẹgbẹ o. Ẹ o, ọni amurukpa. Amurukpa mẹ ka na. Mẹ tọ ni, ama wa wa. Osa wa ẹ. Ọmọ ba yo. Pastor. Ayo, wa o. Atẹtẹ wi yi igho, enera mwẹ ya gbe, ẹvbo ni wi yo fuera, ne imẹ mwẹ ya khian, a gha wẹ emwi ne ọ ru vbe ọgua egbe gbe vbe ẹvbo. Madam, come, who will? Egbe ma ra ya. Pastor, pastor ghi iran, jibọ sunu. Pastor ghi iran, ẹ u ka khin. Baba na nian, orhu ima, ẹ u khin na. Ada, ọ de rọ khin wẹ. Ima mu bọ ẹvbo wẹ, wa kẹ na tọ. Iye de yọ ẹnọ tun. Emwi ne u kọ yọ ẹko. Egbe ma na wẹ a? Ọtọ. Wọ sunu ẹ? Vbọ khin, vbọ gba yi? Pastor mu ẹko mwẹ. Pastor mu ẹko mwẹ. Ọna ta ẹ? E pastor sẹ ghe mu ẹko mwẹ. U da zi nọ miẹn wa fan. Ọmuyan, ọmuyan kọlọ nẹ. Jesu ka tae wẹ ima ya gha miẹn ne ọ sẹ nẹ na. Ma ya ka miẹn ne ọ sẹ ọghe irẹn. Ma ọna nian. Ma rẹn ne wẹ na hi. Wa ma kọlọ. Oh. Danmwehọ, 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 danmwehọ. Wa ghẹ yi ivbi uwa yi vberriọ. Esu ọnue na na, ivbi uwa na, mama ẹ esu ọnue. Reverend. Oh. Osanobua wẹ sẹ ghure, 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 ghure. Wọ́n ma ye ma na. Ege Reverend, ẹkpokpo egbe, ẹkpokpo egbe yeye ma. Jesu, ọ kha wẹ ma miẹn ne ọ sẹ ọghe irẹn ni. Jesu ka miẹn ne ọ sẹ nẹ na. A ka mu gbugbe. U yere Peter, u yere Paul, u wẹ ebe ne ọ wan. Ọ vbe ta vbe sẹ ne wẹ ma ne unu kpọ ghi irẹn. Anọ vbọ, anọ vbọ. Ọmọ, ẹ wẹ, ẹ wẹ, wa, ẹ o, ma mudia, ma mudia, ma mudia. Wa ma, wa ma mọ kẹna. Ana ovbi ọbọ nọ. Ana, ọna. Ẹ, ovbi ẹvbo na. E pastor ne ogie ha nọ rọ na khin na. E fa ka rre. Ẹdọ keri ẹ. Ọna gbe ariọ na rre. O, e fa gba pastor ogie ha nọ rọ na. Ẹdọ vbe keri ariọ rre. Usun esu na ne erhunmwu. Yọ vbe ariọ, e pastor na. Yọ ne na. Robo shekaraba topo. Now, we're pastor. Huh? You are the pastor. We're pastor. Pastor. Hey, pastor, no, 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 no. You are going to hell. It's a cool case. Who wa kue? I will slaughter you now. Follow me now. Pastor, follow me. Follow me. Come here. Pastor, yeah, wa kue. It's a cool case. Follow me. Ọ khian ya ko ru iyẹn ne ọ maa, wa i ghẹ do mwẹ, I wẹ emwi ne emwi ya khin. A i wẹ ne ọ mwẹ mwẹ ghẹ ye ukpẹ do mwẹ, sokpan ne ọ sẹtin.